Saib lawm, hnub no rov qab muab tus nyuj tus twm no nrau rau peb saib rau na. Tus tom no yog tus dub, tus no tus loj tshaj rau tus no na, tab sis lam muab los tso nrau saib puas nrau li cas rau peb saib na. Xav hais tias yuav tsum nrau xwb. Ob tug no tsis yog koj tshav tsis yog kuv tshav na, saib yuav nrau li cas rau peb saib na. Tus liab no kuj yog ib tug me dua na, tab sis ua tsis tau li cas ces lam tso saib puas nrau li cas rau peb saib xwb na. Tso rau kwv tij saib huv si xwb na. Tus dub yog tus loj na. Nplaim pes plawg xwb na. Npuab nkaus li no na kwv tij na. Npuab nkaus los tej zaum nws kuj tsis luag zos thiab xwb. Tus dub no kuj yog ib tug ej kawg kiag na. Lam tso xwb na. Plaws thiab xwb na. Plaws thiab xwb. Plaws thiab xwb na. Ob tug no kuj yog ib khub txawj kub kawg nkaus na. Saib yuav nrau li cas. Cov no yog ib cov nyuj uas txhob siv siv zog na, me me ua xwb na. Ua yog liab ntawd toog toog ntag. Me me xwb na me tub. Mam nrau xwb. Twb nkaus li no mas tus dub loj tshaj lawm. Tau li cas lam tso xwb. Ob tug no mas tom khiav mas kuj yog qhov zog tas lawm thiab. Saib yuav nrau li cas. Neeg coob dhau txawm thaij pab tw xwb los txhob xav cas lawm. Plaws lawm. Tus liab yog ib tug txawj kub kawg kiag no, tab sis yog tus dub nplaum no ces ua tsis tau cas thiab. Ua nplaim plaws thiab xwb, nplaim plaws thiab xwb. Siab tau ntses, hlo tes ntses tsis paub tau ntses lawm. Yog tias tsis muaj qhov raug ces tsis paub tias liab puas yeej tau, tab sis mas cia nrau saib nrau li cas lawm ob tug no. Nyuaj siab yeej tsim nyog ntag na. Tus dub no yog ib tug nyuj seem na, tab sis ua tsis tau li cas thiaj muab tus no tso rau xwb na. Txawm hais tias swb yeej thiab swb los kuj yog ib tug nyuj seem lawm ces lam muab tso rau xwb na. Dub loj zog ntag tab sis tus dub tsis yog nrau zog, zog li, ces no yog kwv tsis taus thiab los, ces no tus loj los kwv tsis taus me. Zaum no ces tsis muaj lub rab na, yuav muaj lub hais tias, tsis muaj lub hais tias ncaim khiav xwb na. Tus dub yog ib tug los nplaum lawm, nrau tsis raug tej zaum qhov yuav swb los kuj muaj thiab na. plaws plaws thiab xwb. Kuv dub ib tug nplaum zoo lawm ces nws nrau tsis raug na, kuj nrau zog lawm thiab xwb na. Saib nres nroos no. Txhob ua siv siv zog lawm, so thiab lauj. Siv tswv yim thiab lauj, tsis txhob ua thiab lauj, tsis siv tswv yim mas nyob tsis tau kiag lauj. Yus yog ib tug txawj taws taw mas ua tes taw thiab los yog tias yus zoom zog xwb nyob tsis tau luag na, yus yog tus neeg me lawm na. Ua tiag lauj, tsuas kho lauj, txhob nti lauj. Ua tiag ob nplaim plaws thiab xwb. Txhob nti na. Tsuas tus tus li koj no na me tub na. Me tub tus twg na. Siab tseem tus yees li no xwb ntag. Ua khov khov na, tsis txhob npleem na. Tsam no koj zog tas na. Nplaim plaws xwb xwb. Cov nej nyiam tias dub zog loj dua yog. Nej ntsia nej poj li cov xwb, kuv ntsia koj nej hnyav diau xwb. Yog tus twg no yog ib tug txawj ua kub kawg nkaus tab sis tus dub lo nplaum lawm ces ua tsis tau li cas na. Kuj yog thaub ua khub xwb. Dub mas yuav nplaim plaws thiab xwb. Tus dub mas lo dua yog ib tug ua zog thiab mas tus liab mas kuj txheem sab tag li. Nco ntsoov ua koj lub tswv yim na, koj paub tias luag zog loj dua luag lo nplaum ces koj nco ntsoov ua kub na. Lo dua lawm ces txheem yuav thiab lawm. Nres nroos li qhov peb pom no lawm ntag. Nres nroos li qhov peb pom no mas tus liab me lawm ntau. Ob tug nyuj no mas txawj ib yam nkaus no, koj tej kuv tej xwb. Kom zog loj ib yam nkaus xwb mas ntshe yuav zoo sab heev os. Nej cov tom nej, nej kaum fej ua nej nrov vwj puag tod na. Ob xav li thaij li qab xav tas ncaj xav nyuj khau yus. Nas this li qhov peb pom no lawm ntag. Ob tug no siab tseem tus yees na. Nyias tuaj nyias deb deb tuaj na. Tuaj rau lwm lub chav na, tsis yog koj chav tsis yog kuv chav na. Tuaj deb npaum no yog nrau ces nrau heev na. Tuaj nyob laj tshav na, tom Suav teb Nplog teb tuaj na. Tus liab kom tom Nplog tuaj na. Tus dub nyob tom Suav teb tuaj na. Tuaj ntsib nyob laj teb tsum nrab na. Saib yuav thaub ua kub los yog thaub dab tsi? Ntsia. Thaub khiav thaub ua kub, thaub ua kub. Yog, yog tiag, cov thaub kub xwb tiag. Haib tiag. Hnub no peb kuj khoo zoo xwb, kuj tsis khoo no tej kuj raug tej puav thiab. Hab neb txhob xoob xoob ua txuj ua pliam cia ho khiav vawv os. Tus liab xib zog ib chim los. Hais tsheb qeb tod li hov ev muag. Tsuv tiag, ua tsuv li koj na. Ua npleem plaws thiab xwb. Pib điện thoại chính xác. Plaws thiab xwb. Txawm thaub li no yeej yog tsis tau khiav no, yeej yog thaub ua kub xwb na. Kuv tus dub tsis tsav nkaus nws kuv tsis ntshai tiag. Ntshai dub mas tawm lub. Dub zog tev dub xis zog lawm ces dub yog lawm. Nws tau qoob hnyav lawm nws yog lawm. Nplaim plaws li no xwb. Tus dub kub nyuag zoo zog kub khoo zog los ua tsis tau li cas na. Dub tsis nrau tiag, dub zog tias dub thaiv yuav tiag. Nres nres, nws tsis ntshai tus nws lub zog tsis muaj lawm. Tus xis tiag li no. Ua li koj na. Nco ntsoov ua lub nram koj xwb na. Lub xis zog dhau lawm ne. Thaum twg luag laub mas koj nres xwb na. Tsis nti kiag na. Ua kub, ua kub si, ua si. Ua li koj na, ua li koj si, ua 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 si. Yeej kiag li no lauj. Yog no tus yeej kiag tus nyuj txuj kim no lauj, thiab tus nyuj seem no lauj. Yeej yog tus no tiag. Tus to tas li no. Tsis dog dig li. Yeej kiag li. Yeej kiag li no xwb ntag.